merra fell-awen kunwi d kunemti ara d-iwalin tavidyut n wass-agi. Ansuf yes-wen ɣer taddart Iwaqquren, ɣer tmaziɣt Musawi, ɣer tlawin-agi-nneɣ tibaḥanin, tisekrin n taddart Iwaqquren ass-agi, bɣant ad rrent tajmilt i Lwennas Meɛtub. Anta tameṭṭut, anwa argaz, anwa aqcic, anta taqcict, aqbayli neɣ taqbaylit, ur yebɣin ara ass-agi ad yerr tajmilt i Lwennas, imi yefka tarwiḥt-is d asfel i wakken ad nidir nekni ass-agi di tlelli akked tugdut. Ilmend n tejmilt-agi, nniɣ-d rzant-d ɣur-i tlawin-agi-nneɣ tibaḥanin, tella yid-neɣ xalti Zahra n At Ɛekkuc. Azul a Massa. Xalti Nwar Uberqay. Azul fell-am. Xalti Farruǧa At Yeḥya. Azul fell-am. Nna Ṭawes At Qasi. Azul fell-am a Massa. Tanemmirt. Uqbel ad fkeɣ awal akka i myal yiwet, ad ɣ-d-tini d acu-t Lwennas ar ɣur-s, nhegga-d ass-agi tajmilt s wazal-is, ama d isefra, ama d tizlatin i uɣewwaɣ neɣ le rebelle Lwennas Meɛtub. Xalti Zahra n At Ɛekkuc, d acu-t ɣur-m Lwennas? Anɛam, Lwennas, netta i d tigejdit n tmaziɣt. Netta i ɣ-d-ibegglen tamaziɣt-nneɣ. Netta nesɛa-t d izem n tmurt-nneɣ. Yennuɣ fell-aneɣ, iheggi-yaɣ-d izerfan-nneɣ, ibeggen-iten-id. Tura ad s-irzeq Rebbi lǧennet n ṛṛeḥma. I netta wala yemma-s, tamtilt n Lwennas ur tt-nettaf ara. Qlilit. Ad ig Rebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma. Ncallah ad d-yeǧǧ lewqama yakk i tmurt-is. Ncallah ad akin akk Imaziɣen akken i yuki netta. Netta zik i s-yeldi lbal-is Rebbi, zik i s-yeldi lbaṣer-is. Tura ncallah ad tebɛen akk abrid-is. Ncallah, d awal lɛali xalti Zahra, mi yeɛfu Rebbi. Xalti Newwara, d acu-t ɣur-m Lwennas? Acu ɣur-i Lwennas? Netta d lakul akk ameqqran. Lakul ameqqran, kulci tiktiwin akk lɛali seg-s i d-ffɣent. Seg wasmi d-yekker d aqcic amecṭuḥ, d netta yettnaɣ ɣef tmaziɣt, yettnaɣ ɣef tugdut, bac akken ass-agi ad nili akkagi. Tanemmirt. Lḥemdullah, abrid-is yeḍher. Yeḍher-d, ur yeffir ara. Ayen yexdem akk atan iban-d ass-agi. Akka d tidet. Anwi ad deffir-s atan ad ttkemmilen. Ma netta, ad t-irḥem Rebbi, iwseɛ-itt fell-as, am netta, am yemma-s, akk ayen yemmuten akk di tmaziɣt, am netta, ncallah ad aken lɛali. Tanemmirt. Xalti Farruǧa n At Yeḥya, d acu-t ɣur-m Lwennas? Aql-aɣ kif kif. Netta ad t-irḥem Rebbi, iwseɛ-itt fell-as, wala yemma-s, netta i yebɣan ad d-yecreq tusma tafat n Leqbayel akked tmaziɣt. Yedda, yedda meskin, yemmut ara ɣef yir ṛṛay, yemmut ɣef wayen lɛali, yemmut ɣef tmaziɣt, yemmut ɣef Leqbayel. Yemmut d argaz. Yemmut d argaz, lḥemdullah, atan yesɛa atmaten-is i s-ikemmlen d acu yebɣa. Tanemmirt. Netta ad t-irḥem Rebbi, iwseɛ-itt fell-as, wala i wayla-s yakk. Tanemmirt. Nna Ṭawes At Qasi, d acu-t ɣur-m Lwennas, Nna Ṭawes? D abrid n dagi, dagi ara tebɛeɣ ula d nekk. Aql-i d tamɣart deg wasmi d-kkreɣ, ffɣeɣ-d Meɛtub-agi, ɛziz fell-aneɣ, yedda, yexdem ayen mu yezmer. Tetbeɛ-it, itbeɛ-it, itbeɛ-it lmut, deffir-is itbeɛ-it lmut. Axaṭer yettbeggin taqbaylit mliḥ. Yetbeɛ abrid n tidet. Mliḥ. Yedda ɣef tlelli mliḥ. Tura ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Yedda deg yergazen i yemmuten, mačči d argaz i yemmuten. Lḥemdullah, netbeɛ abrid-is, akk arrac-agi nneɣ tebɛen akk abrid-is. Akka d tidet, d awal akka d-twalam yid-neɣ ccbaḥa n teqbaylit, nniɣ-d ɣer tefrax-agi n taddart Iwaqquren. Qqimet-d yid-neɣ ad d-twalim ayen d-heggant akka, leqdic-agi d-heggant akka, nniɣ-d ama d isefra, ama d tizlatin. D Lwennas i d leɛmer-iw. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ad fkeɣ awal i xalti Zahra n At Ɛekkuc, d acu ara d-tini akka di taggara? I tura seg aql-aɣ nerra tajmilt i Meɛtub, ad s-irzeq Rebbi lǧennet n ṛṛeḥma, d yiwen i d aɣ-yeǧǧan, aql-aɣ nweqm akk fell-as akken ma nella. Tura mi t-id-nebder, ad nebder di ṛṛeḥma, ad d-yeǧǧ ncallah lbaraka i yemma-s, i weltma-s, yemma-s ad s-irzeq Rebbi lǧennet, d tmeṭṭut-is Nadiya, akked nekkni s wigad-agi i merra kra d-yeǧǧa ɣer deffir, aql-aɣ nerra-yas akk tajmilt, rran-as akk leɛbad i merra tajmilt, ad s-irzeq Rebbi lǧennet n ṛṛeḥma, d netta i d aɣ-d-yessawḍen mi d-niweḍ akka. Xalti Nwara Uberqi, akka awal n taggara ɣef Lwennas. Ama ayen d-nenna fell-as drus, Meɛtub Lwennas. Ad t-irḥem Rebbi, yewseɛ-itt fell-as. Ayen i d-yeǧǧa d ayen lɛali. Mazal-it deg wulawen-nneɣ yella, ur t-ntettu ara arma nerna ɣur-s. S teɣzi leɛmer-im. Akk lɣaci, leɛmer-im ula d kemmini s teɣzi leɛmer-im. Lɣaci merra ḥemmlen akk Meɛtub. Ma d wigad i t-ixedɛen, i ten-ixdeɛ Rebbi. Ma d netta, d abrid-is ara neḍfer alamma nerna ɣur-s. Ncallah. Tanemmirt, xalti Ferruǧa n At Yeḥya. Acu ara m-d-iniɣ? Meɛtub ɛziz akk fell-aneɣ. Ad t-irḥem Rebbi, yewseɛ-itt fell-as. D ayla-nneɣ akk, akk f Leqbayel, iruḥ akk i Leqbayel. Ḥemmlen-t akk Leqbayel. Yeǧǧa-d abrid lɛali, atan tebɛen-t akkenni. Ad t-irḥem Rebbi, yewseɛ-itt fell-as. Ad yefk ṣṣber i imawlan-is irkel, i uẓar-is akk, i wayla-s, i tmeṭṭut-is, i weltma-s. D aya. Ata ɛziz ula f dderya-nneɣ, yal axxam-iw nekkini, mi yal amkan d lfuṭu-is. D aya, ad t-irḥem Rebbi, Rebbi yeǧǧa-d akk ayen lɛali. Ncallah. Nna Ṭawes At Qasi. Ula d nekk akkagi, Meɛtub ɛziz fell-aneɣ akk. Ad yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi yemma-s. Ad yerḥem Rebbi akk igad yemmuten. Yefka Rebbi aḥellu yakk imuḍinen-agi ḥussen akka. Tanemmirt i wula kemm, mazal aɣ-d-ɛerḍen ar dagi, tajmilt tameqqrant imi aɣ-d-ɛerḍen. Tajmilt tameqqrant akka i ɣ-d-yesmuqulen irkelli. Akk, men seg Yennayer ɛla ǧiha, akk, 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 ass-agi, win ur yesli wara wayen-agi, as-iniɣ ass-agi. Tanemmirt. Tanemmirt, kunwi, d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i tsekrin-agi nniɣ-d n taddart Iwaqquren i d-yernan ccbaḥa i tedwilt-agi n wass-agi. Syagi, si taddart Iwaqquren, si lɛerc n Yimceddalen, nebɣa ad nerr tajmilt ass-agi i yizem n yizmawen, i urgaz n yergazen, Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ɣas yeǧǧa lǧehd iɣallen-is, mazal ṣṣut-is ad d-yebbeɛzeq. Imi d-ilul d aqbayli, isem-is imenɣi, d win i d isem-is, d win i d isem-nneɣ, d acu d imenɣi n tektiwin, d imenɣi n tezdeg d tdukli. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.